Agent 5 Itagagayem, isagot mi ti paggibusan, ti makalawas, aserye tayo, iti drama tayo, anapalwan. Agent 5 Sir, dahito ikat mabukbukil pa lang ebidensya kontra kadagiti kriminal. Nasken tinabatad niya ebidensya, tapno matiliwan dagiti antagonist. Asino dagito adakdakamatem, Nardo? Ti Mayura Anifina Pasis, ken dagiti duang anak na. Aniya? Adon adaras ang nakasangok dagiti Big Brothers, adaras ken clan. Armado dang agkapsat. No daduma, kadwada dagiti buyod da. Diyos ko. Isuda ti maatap a kriminal? Wen, sir. Ken naamwak pa iti may sa witness nga addaam mo ti anak yo, ani Isa. Iti napasamak apang mapatay ti klab. Ni Isa? Anya ti kayat mo asawan? Kadwa ni Isa idiniklam ang naginom iti klab. Kat iti bangir at teban, nakita ni Isa ti lalaki ang nagbastos ken kuan iti mall. Dagos mo't niya nasitgan ni klam ti lalaki. Kat pinaltugan na ditoy. Aniya? Sir, trabahok ti mangammo iti amin. No pa'y napaggad dara aramidag. Adda na kay turad a tao, wenno nakakita iti pamapatay. Iso, tinagdamdamaga. Kat sa dino itante ayanday di tao? Iti safe house, sir. Napaggadmat itan ti biyag na. Isong impano ko. Kat sapsapulan ita dagiti Big Brothers ti witness. Kastagayam. Wen, sir. Awan panagtalag ko iti hepe. Iso asyakon a mismo tinangipano iti star witness. Pinaliiw ken sinursurot ko dagiti Big Brothers. Jak ida ininggaan a sinursurot. Nardo. Sir, dakkel ti maitulong ni Isa iti daytoy akaso iti pamapatay. Nalabit adag iti Big Brothers ti pimmatay iti daydi asawa yo. Kaya't ka makasarita iti nalapat, Isa anak. Anya din ta, Papa? Apay anagulbud ka kanyak. Papa, anya ka din ti sasawin nyo. Di ka maawatan. Nalabas ti panagtalag mo kiniklam. Di mo ka di ammo ti aramidem. Papa? Manipod ita. Liklika mo ni Klam. Ha? Saan ka maten nga umadak iti balayda? Apa yan, Papa? Basta ramidem ti bagbagak. Napagsayaatam na ito'y. Nasingad iti pamilya tayo dagiti bilbilang mo agayem. Gaputan nasingad ngagpagayam da mayora. Kanday di inam. Mabalin ka din ilawlawag iti amin, Papa? Isa. Sika ti kadwa ni Klam. Idi pinatay na jay lalaki a customer iti club. Anya? Agpudno ka kanyak iya. Nakitam tinapasamak apang mapatay. Saan ka di? Papa? Manipod ita. Tungpalem dagiti bagak. Iha, natay day di mamam iti shootout. No kayat mo masulbar, kan maikan iti hustisya ti panakatay na. Di ka pa'y larumrumwar. Taurayin tayo ti resulta ti investigasyon. Kumusta kan, Rima? Okay aklaan, Manong Nardo. Imayak, tadayimbilin ni Madam Isa kan ka. Anya dayta? Ang makipagnaid ka pa'y langit ti balayda. Anya? Day tagat para iti pagsaya at amading. Anya ti rason? Apay apapananak iti balayda. Agpaggat
Tibiyag mo. Anya? Rima. Adada ka sa pangpanggapan ni Rashkan ka. Anya? Nakitak tinaramid ni Rashkan kay Jerisart. Kat saan niya agpatingga, aging ga di nakamatagi ko. Itatanasa papay. Iliklik dakan iti posible apa kay sagmakan. Nardo, asino ti kamangan tayo nga opisyal dito ili? Kat kakonsabos mo't ni Fina dagiti opisyal dito eh. Sir, imawag ako niti Provincial Police Office. Adda kanyak dagiti nakalap kong ebidensya. Nakasaritak meten ni isa may papaniti daytoy. Nakasagana amang itad iti statement may panggap iti pamapatay. Wan, nagsaritaan mi matanday tabanag. Sir, no addan iti lower court ti maipila kaso dagiti prime suspect. Mangala kayo meten iti abogado yo. Tapno malitis ti kaso day di Ma'am Sonia. Talaga kasta ti aramidak, Nardo. Agbayad iti nangina dagiti kriminal. Sa nabali, sir. Kadwaan kayo iti piskalya. Numapanagnagan niya isuda ti pimatay iti asawa yo. Siguradon, ang mapulok da iti pagbalutan. Papa, nabayag mo ti pa nagsarsarita yung kininardo. Wan, iya. Inlimod ko kan kati amin. Inalak ni Leonardo Falcon at driver bodyguard mo. Tapno makasidag kadagiti maatap apim matay itinam. Kinapudno na, may sanga undercover agent ni Leonardo. Ha? Nalaing agimbestigar ni Leonardo umay panggap kadagiti crime scene. Nalatak nga Agent 540. Anya? Ita, urayan tayon ti development ti amin. Dakkel ti pamatik, amatiliwan dagiti suspek, iti panakatay day di mamam. Men! Adda ka din naalay yung ebidensya! Yes, sir. Dumaduma ang klase ti kami tinasarakan mo. Ano niya? Ayun na! Aramidin mi lang kita ba kami? Napatan nagiti ebidensya na alami dito'y balay mo! Awanan kayo ito bain. Mayora! Nabilag ti search warrant ngayong paulog ti korte. Sumurot kasi tatalugod ka na kami kat itilangan korte ti pagpalawagam. Oh, saan? Adda karbangam nga gulimak, Mayora. No adda bugadom, iso ti parag mo. Kat noman, ipayanda ka manipot iti gobyerno. Kakadwa, arestaran yan! Yes, sir. Nagitiawanan bay na polis. Inarestarda ni mama. Anya ti aramidin tamanong? Agtalin ad tapala dito resas. Narigatan. Ang mga numatiliw tamat. Imbaglakit din ta na timbrean data adagos, nga dagsok-sukimat ije balay. Sigurado ang nasarakan dan nagiti armas tayo, Jay. Buisit. Saan ta basta makapagtignay? Ayan nagiti patakadwata naglibas. At dada iti sango ti rest house. Agbambantay da. Basta'y sagana yung dagiti nabatbati pa nga igam. Pangsalaknib tayo no kas bangarigan ta makainkwentro tayo dagiti pulis. Ala, ingkayaban dagiti kakadwata itirwar. Tadda ibagak kadakwada. Mayora, ayan dagiti anak mo. Tsaka mo. Mayora, high-powered gun dagiti na kumpiskar dagiti kakadak. Nadagsen ti kaso data. Nang runakit nakamarka ka dagiti igam ti government seal. Kahit asawan data, kukwa ti gobyerno dagiti na kumpiskar apaltaw. Asino ti supplier mo? Wenno nang ited ka dagiti igam. Awan ti amok, iti bagbakam. Okay. At dakarbangam nga gulimak, Mayora. Sinirregmat dagiti masiknan wenno otoridad ti kasino. Napanagnakan niya illegal ti operasyon na. Anya? Mayora,
Daytoy ti may bagakan ka. Sa pulik dagiti anak mo, ket agpapada kayon, amapulok iti pagbaludan. Oh, Subyan kanto. Kumusta ti pa nagpalpaliw ti kakadwa tayo di Tarwar? Naibalo din ni Mama. Anya? Nadagsan dagiti ebidensya ang nakita dagiti pulis iti balay. Madamamot na may imbestigaran ni Hepe. Diyos kay. Ang mga numaigalis ti dila ti Hepe, kat maibaga namin naganwat tayo. Dayta nga rod mo ti pagbutbut nga. Amo ti Hepe dagiti illegal nga ramid tayo. Diyos kay. Asino nga tati whistleblower? Dayta ti burbur siya ita kanyak. Nagturad matenday jay no asino man. Klam. Nas ka na makaadayo tayo dito yung ngaili. Saan tayo natatalgad dito eh? Dayta mo ti pampanunutak itay. Ngam saan tayo basta makalibas. Apay kit din asaan? Sigun ka dagiti kakadwa tayo ang nagpaliw. Naka-alerto dagiti pulis ka dagiti amin at checkpoint. Aniya? Nasaya at magtalinag tayo pa lang dito eh. Buisit! Sana bale, tabastanti tayo mat iti taraon. Saan tayo basta maibusan? Nakakaasimot ni Mama. Dahit ang arod mat ti pampanunotek. Kasano tayo ang makapanaw dito eh? Ikarigatan tayo ti pumanaw. Uray anyak mapaspasamak. Karnap dagiti a kotse. Peke dagiti papeles, agraman dagiti plate number. Private property dagiti a bodega ni Fina Pasis. May saka dagiti anak na ti involved dito. Talaga dakas ti aramid dagiti awan ng pain. Sige, magkatan nyo dito. I-pull out dan dagiti hot cars dito bodega. Babaan ti tulong dagiti taga LTO. Ramon! Tungan! Ayan mo! Sa dino tayo ang dagiti agbambantay dito isangot ti rest house. Sa may blackout. Awan mo ti sumungbat man, oh. Napananda nga ta. Ramon! Tungan! Ayan nyo! Talagang awan da. Dagas da ito yung klam. Isaganam ti baltog mo. Anya? Sa bali ti pasimudag ti panagpukaw dagiti kakadwata. Agsipot ta na yung bagmanong gas. Kasingam ti umunog dito rest house. Magsinata. Darasan. Uwan! Nagsip nga ti aglawlaw. Agrida na ka. Oh, Jay, ada nagkarasakas. Awan mo ti tao dito. Asit gakman ti... Ada masirayak at tao iti saan unay nga dayo. Paltukak! Dajay, simpok iti kasamakan. Kamatak ti awanan main. Manong ras. Awan mo ti tao dito eh. Makitak adito iti tinurong na. Sigurado ka at tao dyan nakita mo. Wen! Nasirayak babayan ti lawag ti bulan. Diyos kay. Tila ang lawag ti bulan ti silaw ta. Ala, sa pulang ka ti tao nakitak. Anya to yung dalapos ko. Diyos kay, bangkay. Bangkay dagiti kakadwata na ito'y. Pakita ka! Manong ras. Anya ka ti mapaspasama kan ka. At dalang iti aglawlaw ti kabusor. Agkalma ka lang. Di mo ibusan ti bala tapaltog mo. Ang mga numaibusan ka. Lugan ti pulis ti sungan. Diyos kay. Kasano ang napasamak ti kastoy. Nasurutan na ti pulis ti paglamlamangan tao. Malaitan naglibas. Ti kurong ko. Manong, napaltugan na. Sa dino tayo ti kabusor. Saan ta makita? Nakabalang ti aglibas. Klam. Panawan na kon dito'y. Kasano ka? Basta panawan na kon. Karte nga ma. Uwan Manong. Dino ti papalam. Asino ka? Umasidag ka! Di ka agbalin na takarot. Sa kapaturong ti paltog ko kada kayo. May salangad kang. Sigurado ang malusok ti banga ba kayo. Sika. Saan ka? Awanin sa dubes, oh. Itod mo kanyak ti paltog mo, Klam. Anya. No di mo kayak ti maitulad ka dagiti limaban kanyak ang kakadwayo.
Isurrender mo ti iga mo. Awanan ka itibain! Sir Leonardo, agyaman kami ititulong mo. Napanagnakan ti korte ani Fina Pasis ti utek ti panakatay day di mama. Wan, kastamot to nanay balod dagiti anak na. Sir Nardo, Isa, agmerienda kayo. Kanluto apatupat. Wow, nananam day ta. Nang runagat kaluto. Wan, sir, inaramid ni amang ko itaylaan. Ni, dito yung matansirok ti mangga ti pagmeriendaan tayo. May mayat dito ita presko ti malangab nga angin best friend. Sa bagay. Ala, banatan tayo nga ruden to insaganan ni Rima amakan. Una hindi ta balikas mo, sir. Banatan. Uwan mo ta. Ditan gagayam tinaggibusan, ti makalawas aserye tayo iti drama tayo ana Paul 1. Agent 540. Nagparangan dagiti artista tayo iti radyo akas kada. Virgie Putlay, Jocelyn Oblero, Mary Jane Castro, Junar Ributaso, Isagani Bulyeser, ken Glenn Binawi Jr. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay